Baba Ṛebbi, ad k-nerr tiswiɛin-agi deg ifassen-ik. Ad k-nerr merra kra ara yeḍrun gar-aneɣ ass-agi deg ifassen-ik. Ad nettraǧu ad k-tesseɣreḍ keččini awal-ik, Baba. Ad taseḍ, Baba Ṛebbi. Ad taseḍ une onction spéciale tameddit-agi, i wakken ad nefhem awal-ik, i wakken ad k-neṣfa, i wakken ad neqdec di tgeldit-ik, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, ara tazmert-ik, ara lebɣi-k, a Baba Ṛebbi, lli-d imeẓẓuɣen-nneɣ n ṛṛuḥ, lli-d allen-nneɣ n ṛṛuḥ, i wakken ad nefhem timsalin-ik, ad nefhem awelleh-inek, ad nefhem d acu i tebɣiḍ, lebɣi-inek. Ad refdeɣ allen-iw ɣur-k, wa d ak-ḥemdeɣ kul ṣṣbeḥ mi ara d-kkreɣ. Ad refdeɣ allen-iw ɣur-k, wa d ak-ḥemdeɣ. Alléluia. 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 Mi ara d-aseɣ s axxam-ik, ul-iw yeččur d lferḥ, ad d-bedreɣ isem-ik. Mi ara d-aseɣ s axxam-ik, ul-iw yeččur d lferḥ, ad d-bedreɣ isem-ik. Alléluia. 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 Acḥal ɛziz wawal-ik, tafat mkul yiwen yeddan s yisem-ik. Acḥal ɛziz wawal-ik, tafat mkul yiwen yeddan s yisem-ik. Alléluia. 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 Amen. Amen. Yettwabarek yisem-ik, a Baba Ṛebbi ɛziz. Ad k-neḥmed, ad k-ncekkeṛ tameddit-agi, a Sidi Ṛebbi, tanemmirt ɣef tikci n tudert i ɣ-tefkiḍ yal ass, a Sidi Ṛebbi. Oui, Sidi Ṛebbi yesselmed-aɣ i wakken ad nessexdem, ad nesseqdec lweqt-nneɣ s lekyasa, a Sidi Ṛebbi. Err-aɣ, a Sidi Ṛebbi, d imteddiyen, a Sidi Ṛebbi, di lqedd-ik. Deg wayen i ɣ-tesmudduḍ, a Sidi Ṛebbi. Axaṭer, a Sidi Ṛebbi, s lferḥ ad ak-neqdec, a Sidi Ṛebbi. Tebɣiḍ, a Sidi Ṛebbi, ad nawi lfakya i tgellidt, a Sidi Ṛebbi. Alléluia. Sidi Ṛebbi, kečč i d lɛinṣer i ɣ-d-ittmuddun l'intelligence, lɛinṣer i ɣ-d-ittmuddun tamussni. Sidi Ṛebbi, rnu-yaɣ i wakken ad nessiweḍ ad nefhem lbaḍna n wawal-ik yal ass. Baba, ayen akk merra, Baba, Alléluia. Neḥwaǧ nekkni, a Baba ɛziz. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. Amen, amen. I kečč tamannagt, a Sidi Ṛebbi, i kečč lɛaḍima, a Lmasiḥ, Mmi-s n Sidi Ṛebbi. uxxam-iw. Alléluia. Merci Seigneur. Ass-agi-ni d ass-inu akken ad yi-d-tzureḍ. Iyya-d ɣur-i ay Illu akken ad yi-tennaleḍ. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek a Bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek a Bab igenwan. S teflest i d-usiɣ ɣur-k, s ṛṛuḥ-ik d ahni. Ixef-iw yuḥwaǧ ṛṛeḥma-k, iyya-d tura ar ɣur-i. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek a Bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek a Bab igenwan. Ma rrezg-iw nekk i k-yessnen, deg ujerb ur ɣelliɣ ara. Ma rrezg-iw nekk i k-iḍefren, abrid ur t-zeggleɣ ara. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek a Bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek a Bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek a Bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek a Bab igenwan. Tefrer tagut, teldi tewwurt n ṛṛeḥma. ṛṛeḥma, yeffeɣ-d ṣṣut di lxali inehhu ɣer tuba. Tufrar tagut, teldi tewwurt n ṛṛeḥma, yeffeɣ-d ṣṣut di lxali inehhu ɣer tuba. Beddlet tikli, qerbet ar ɣur-s, awen yeɛfu. Aẓet ar ɣur-s, ad ken-icfu. Meqqret ṛṛeḥma-s ur tfennu. Sidna Ɛisa, beddlet tikli, qerbet ar ɣur-s, awen yeɛfu. Aẓet ar ɣur-s, ad ken-icfu. Meqqret ṛṛeḥma-s ur tfennu. Sidna Ɛisa, yusa-d ɣur-neɣ, inuda fell-aɣ s leḥmala, yeslemd-aneɣ tagelda n Baba-tneɣ. Yusa-d ɣur-neɣ, inuda fell-aɣ s leḥmala, yeslemd-aneɣ tagelda n Baba-tneɣ. Iḥun fell-aɣ, ɣas akken ur nuklal ara, isellek-aneɣ s lmut i ixelleṣ fell-aɣ, ifsi-d neḥya, ass telt-iyam mi d-yeffeɣ seg uẓekka, yedder i lebda. Iḥun fell-aɣ, ɣas akken ur nuklal ara, isellek-aneɣ s lmut i ixelleṣ fell-aɣ, ifsi-d neḥya, ass telt-iyam mi d-yeffeɣ seg uẓekka, yedder i lebda. Beddlet tikli, qerbet ar ɣur-s, awen yeɛfu. Aẓet ar ɣur-s, ad ken-icfu. Meqqret ṛṛeḥma-s ur tfennu. Sidna Ɛisa, beddlet tikli, qerbet ar ɣur-s, awen yeɛfu. Aẓet ar ɣur-s, ad ken-icfu. Meqqret ṛṛeḥma-s ur tfennu. Sidna Ɛisa, iḥun fell-aɣ, ɣas akken ur nuklal ara, isellek-aneɣ s lmut i ixelleṣ fell-aɣ, ifsi-d neḥya, ass telt-iyam mi d-yeffeɣ seg uẓekka, yedder i lebda. Iḥun fell-aɣ, ɣas akken ur nuklal ara, isellek-aneɣ s lmut i ixelleṣ fell-aɣ, ifsi-d neḥya, ass telt-iyam mi d-yeffeɣ seg uẓekka, yedder i lebda. Teḥliḍ, teḥliḍ gar-aneɣ. Isem-ik meqqer yekka-d sennig yismawen, ad k-ncekkeṛ d kečč kan i yuklalen. Isem-ik meqqer yekka-d sennig yismawen, ad k-ncekkeṛ d kečč kan i yuklalen. A Sidna Ɛisa, mmi-s n Ṛebbi ɛlayen. A Sidna Ɛisa, mmi-s n Ṛebbi ɛlayen. Ccan-ik meqqer, inek lɛaḍima. Yefṛeḥ wul-iw, yefṛeḥ mi ara k-d-bedreɣ. Ccan-ik meqqer, inek lɛaḍima. Yefṛeḥ wul-iw, yefṛeḥ mi ara k-d-bedreɣ. Kečč ara neɛbed, teḥyiḍ, teḥyiḍ gar-aneɣ. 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 Gloire à Dieu. Gloire au Seigneur. Amen. Voilà. Ur telhi ara mliḥ, isem-is la connexion, tettkupi la louange. Cwiya. Ouais, tettkupi. Mais bon, on doit louer quand même. Amen. Amen. Ihi atan usawaḍ ar ɣur-k a Dda Meẓyan. Alléluia. Akka. Ya Sidi Ṛebbi, rriɣ taswiɛt ifassen-ik. Sidi Ṛebbi, ad d-ɣreɣ awal-ik, a Sidi Ṛebbi, awal-ik d awal yeddren, a Sidi Ṛebbi. Win i ɣ-inehhun, a Sidi Ṛebbi, i wakken ad nelḥu di tikli i tebɣiḍ. I wakken awal-ik ad ijerred, ad ijerred ulawen-nneɣ, a Sidi Ṛebbi. I wakken, a Sidi Ṛebbi, ad k-neɛǧeb, a Sidi Ṛebbi. I wakken i tebɣiḍ ad d-nefk lfakya, a Sidi Ṛebbi, yal ass n tudert-nneɣ. I wakken, a Sidi Ṛebbi, ad neddu, a Sidi Ṛebbi, di yal ass, a Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi, ihi nerra-d ṛṛuḥ-ik, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Netta kan aɣ-iwellhen, netta kan aɣ-iseddun, a Sidi Ṛebbi, di leqraya-agi. Amin. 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 Donc, tameddit-agi, ad nwali di leqraya n wawal n Sidi Ṛebbi, ɣef wayen yeɛnan tikli n umdan. Llant tlata, ma ad d-nweṣṣu tlata leṣnaf tikliwin n umdan. Donc, tamezwarut, yenna-ak nezmer nelḥu s tnefsit, s la chair. Tis snat, nezmer nelḥu di tkelwa satanique, yeɛni ṛṛuḥ n diri. Tis tlata, nezmer nelḥu s tikli n Ṛṛuḥ Iqedsen. Amin. Donc, tanqiḍt tamezwarut, ad nuɣal ɣur-s, marcher selon la chair. Nelḥu ɛla ḥsab tnefsit. Acu lmeɛna-is? Lmeɛna-is, c'est se comporter comme tout le monde. Yeɛni, ad tiliḍ akk am imdanen nniḍen n ddunit, umaḍal. Ad nelḥu, yeɛni, s les raisonnements, s ttexmim n umdan kan akka. S lmeǧhud n yiman-nneɣ, yeɛni marcher par la chair. Neɣ d ayen yeɛnan kan la motivation n umdan. Ayen uɣur yettxemmim kan, d tikli n umdan. Annect-agi, yeɛni, aniɣer yessawaḍ? Yessawaḍ à les œuvres mortes, lecɣal yemmuten, ar ddnub. Annect-agi yessawaḍ yal ass ar ddnub, à la corruption. Amen. Nezmer ad t-id-nɣer di Galates 6, 7, 8. Acu d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi deg udlis-agi? Ḥadret ad tɣelṭem. Yiwen ur izmir ad istehzi ɣef yihi. Ayen izreɛ umdan ad t-imger. Win itebɛen lebɣi n tnefsit-is, ad t-issiweḍ ɣer lmut. Voilà, lebɣi, la chair, tessawaḍ dima akka dinna ɣur Sidi Ṛebbi lmut. Ad d-nefk dagi tura imedya, des exemples, yellan deg idlisen n tektabt iqedsen. Di la Genèse 11, 3, 9, ma yella win izmer ad t-id-iɣer, keččini neɣ Mexluf, neɣ Karim. Ad d-iɣer Genèse 3, 9. D'accord. Genèse 11, 3, 9. Dagi, mi kkren ad xedmen la tour de Babel. Xedmen lebɣi-nsen. 3, 9, Dda Meẓyan. Naɛam. Ils se dirent l'un à l'autre : Allons, faisons des briques et cuisons-les au feu. Et la brique leur servit de pierre, et le bitume leur servit de ciment. Ils dirent encore : Allons, bâtissons-nous une ville et une tour dont le sommet touche au ciel, et faisons-nous un nom, afin que nous ne soyons pas dispersés sur la face de toute la terre. L'Éternel descendit pour voir la ville et la tour que bâtissaient les fils de l'homme. Et l'Éternel dit : Voici, ils forment un seul peuple et ont tous une même langue. Et c'est là ce qu'ils ont entrepris. Maintenant, rien ne les empêcherait de faire tout ce qu'ils auraient projeté. Allons, descendons, et là confondons leur langage, afin qu'ils n'entendent plus la langue les uns des autres. Et l'Éternel les dispersa loin de là, sur la face de toute la terre, et ils cessèrent de bâtir la ville. C'est pourquoi on l'appelle du nom de Babel, car c'est là que l'Éternel confondit le langage de toute la terre. Et c'est de là que l'Éternel les dispersa sur la face de toute la terre. Amen. Amen. Donc, dagi, imdanen-agi, lweqt-nni qqaren deg yiman-nsen, iyyaw, ad nxedmet. On va faire ça, on va faire ça. Ur rrin akk ccwar Sidi Ṛebbi. Donc, xedmen ayen i sen-d-yenna uqerru-nsen, ad xedmen i wakken ffɣen akk i lebɣi n Sidi Ṛebbi. Donc, dagi d amedya, ayen i yessawḍen Sidi Ṛebbi, iṣubb-d, iferq-iten akk ɣef ddunit, iḥbes le projet-nsen. Ayen akken ssaramen ad xedmen s lebɣi-nsen, Sidi Ṛebbi iḥbes-iten. Ad nuɣal à Genèse 16:2. Dagi daɣen lebɣi n tnefsit. Dagi s talalit n Smaɛil. Amek i d-teḍra? Ɣer-it-id, Mexluf. Genèse 16:2. Toujours di Genèse, hein. Mexluf. Ur terriḍ ara amikru-inek a Mexluf. Mexluf. Ɣelq-it. Maɛlic. Donc, dagi tura, la Genèse 16:2, donc, yesbeggen-d amek Abraham yetɛedda ɣef lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ixdem lebɣi n tnefsit-is. Ad t-id-ɣreɣ a Dda Meẓyan? Genèse 16:2. Et Sarai dit à Abraham : Voici, l'Éternel m'a rendue stérile. Viens, je te prie, vers ma servante. Peut-être aurai-je par elle des enfants. Abraham écouta la voix de Sarai. Alors Sarai, femme d'Abraham, prit Agar, l'Égyptienne, sa servante, et la donna pour femme à Abraham, son mari, après qu'Abraham eut habité 10 années dans le pays de Canaan. Voilà, c'est bon. Donc, dagi, Abraham, il a écouté la voix de Sarah. Et pourtant, c'était le père de la foi, il écoutait Dieu. Mais là, il a écouté la voix de Sarah. Sans, yeɛni, bla ma iẓẓul ad isiwel i Sidi Ṛebbi, est-ce que, yeɛni, tekka-d annect-agi sɣur Ṛebbi neɣ mačči sɣur Ṛebbi? Voilà. Donc, Ḥami, iseḍra targit, Sidi Ṛebbi il a intervenu, i d-ikker ṣṣbeḥ, yenna-as ma akken iqecceɛ daɣen, tenna-as iqecceɛ-iten seg uxxam, dɣa dinna yenna-as a Ṣara, yenna-as ayen akka d-tenniḍ akka, d lebɣi n Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi i d-ihedṛen s yimi. Dinna i yekfa ar zdat. Donc, dagi, lebɣi n tnefsit. Donc, daɣen, ad nwali daɣen la désobéissance. Musa, ur yuɣ ara awal Sidi Ṛebbi, mi yewwet, ur icawer ara Sidi Ṛebbi, yewwet adɣaɣ-nni, i wakken tfeggeḍ-d lɛaṣer. Yewwet-it mertayen s zzɛaf. Voilà. Donc, daɣen ad nwali amedya, di 1 Chroniques 13, 7, 17, aniga, nik le drame de Uzza, ad akken i ttawin l'arche, l'arche umbeɛd, d amek i ttawin, ttawin-t i Lévites. Ass-nni qesden, beddlen, rran à la place des Lévites, rran iɛejmiyen, bac ad bibben l'arche-nni. Acu i sen-d-yeḍran? Ukan uɣalen mmuten, voilà. Uɣalen mmuten. Donc là, toujours, c'est, ma ur nettaɣ ara awal i Sidi Ṛebbi, nxeddem lebɣi n tnefsit-nneɣ, yessufuɣ ar wayen ixuṣṣen. Ad nwali daɣen-nni, di Matta 17, le 24, 27, lḥir n Pierre. Le Pierre, yettarra-d, yerra-d deg umkan n Lmasiḥ. Pourtant, yella akked Lmasiḥ, mi sen-d-fkan akkenni asteqsi ɣef tebzert, dɣa Pierre, netta i d-yerran, icawer même pas ar Lmasiḥ ad d-yenṭeq. Yenṭeq-d deg yiman-is s lḥir, iḥar. Donc, dagi daɣen, c'est la chair, c'est la chair qui parle. Donc, yella daɣen lemtel n wussan n tura, aniga daɣen amdan yezmer ad yefk iṣurdiyen pour une œuvre, i kra n ccɣel akka, l'association, neɣ lemɛawna akka berra, mebla ma icawer Sidi Ṛebbi. Donc, dinna tuɣal am akken c'est une marche de la chair. Iwakken amdan ad yawi cciɛ balak, axaṭer mačči di lebɣi n Sidi Ṛebbi. Acu daɣen ad d-nernu d lemtel? Donc, il faut toujours, bnadem ma ileḥḥu, dayma ad iḥessu belli leqdic-ines, leqdic icudden ar Sidi Ṛebbi. Travailler pour Dieu. Et travailler pour Dieu, c'est lui qui régit. D netta i yesselḥayen, ilaq toujours ad t-nciwer. Ilaq ara ad nexdem leḥwayeǧ s les efforts-nneɣ, s lmeǧhud-nneɣ. Axaṭer ma nxeddem s lǧehd-nneɣ, s lmeǧhud-nneɣ, c'est charnel, c'est la chair. Voilà. Yenna-k di le psaume 127, 1, 2, yenna-k, si l'Éternel ne bâtit la maison, ma yella mačči Sidi Ṛebbi i ibennun axxam, ceux qui la bâtissent, ugad i tt-ibennun, travaillent en vain. Ṣafi xeddmen-tt i ulac. Am la tour de Babel. Ugan ixeddmen-tt, ad bennun deg iman-nsen. Ulac ccwer, mačči ulac Sidi Ṛebbi dinna. Donc, acu d-yeḍran? Ad nɣer 1 Corinthes 3, 13. Mexluf. 1 Corinthes 3, 13. D'accord, dqiqa kan. Donc, ma nxeddem lḥaǧa, toujours, ilaq ad tɛeddi di tmes. Ad nẓer acu la nature n ccɣel-nni i nxeddem. Car le jour, oui. Car le jour le fera connaître, parce qu'elle se révélera dans le feu, et le feu éprouvera ce qu'est l'œuvre de chacun. Si l'œuvre bâtie par quelqu'un sur le fondement subsiste, il recevra une récompense. Si l'œuvre de quelqu'un est consumée, il perdra sa récompense. Pour lui, il sera sauvé, mais comme au travers du feu. Voilà. Donc, ad iɛeddi di tmes, il sera éprouvé. Donc, akk lecɣal ara nexdem, ad iɛeddi di tmes. Il sera éprouvé. Soit récompensé, soit c'est nul. Akka tura, Musa, mi yewwet akkenni le rocher, ffɣen-d waman. Yeffeɣ-d lɛinṣer. Mais Musa, au lieu yekkes urrif-nnes, ad iciwer Sidi Ṛebbi akken ixeddem uqbel, segmi d-kmaṣan ffɣen-d tikli si Maṣer, chaque fois yettẓalla, yettcawar Sidi Ṛebbi. Mais dinna, imi t-sserfan, yuɣal s wurrif i yewwet, icawer Sidi Ṛebbi. Donc, acu s-d-yeḍran? Musa ur yekcim ara à la terre promise, ar tmurt i s-yewɛed Sidi Ṛebbi. Ur yekcim ara, yeqqim dinna. Donc, ad nuɣal ar tikli tis snat, tikli di tkelwa, esclavage satanique. Donc, mani yiwen ileḥḥu s les pratiques, s lecɣal occultes. Lecɣal n diri, d acu-tent? Le spiritisme, yessawal i lerwaḥ n diri, ixeddem la magie, ixeddem la sorcellerie, donc ixeddem la sorcellerie, donc yettruḥun ttẓurun, xas ur ttxeddmen ara, ttruḥun ar wigad yettẓurun, ttwalin l'astrologie, irkelli, l'horoscope, ttruḥun les guérisseurs, qwan les guérisseurs. Tura, même sur les réseaux sociaux, tafeḍ kul yiwen acu ara d-yeḥku, les guérisseurs. Mais est-ce que yebɣa Sidi Ṛebbi? Est-ce que mačči d s ḥellu s lerwaḥ n diri? Il y a la méditation, même le yoga. Wid ixeddmen le yoga, donc c'est satanique. Donc, annect-agi irkelli, awal Sidi Ṛebbi yeqqar, Dieu a horreur. Donc, Sidi Ṛebbi, mačči kan ad d-tiniḍ ur iḥemmel ara. Mais c'est une horreur, yezmer akk ad d-imuqel ar wannect-nni. Yeffeɣ akk lamer-ines, yeffeɣ akk ubrid-ines. Donc, annect-agi yettawi ar tkelwa, yettawi ar ddeɛwessu, yettawi ar lmut. Nezmer ad t-id-nɣer, Mexluf, 1 Chronique 10, 13 et 14. D awal n Sidi Ṛebbi i t-id-yennan, akken nekkni. 1 Chronique 10, 13, 14. Saül mourut parce qu'il se rendit coupable d'infidélité envers l'Éternel, dont il n'observa point la parole, et parce qu'il interrogea et consulta ceux qui évoquent les morts. Il ne consulta point l'Éternel, alors l'Éternel le fit mourir et transféra la royauté à David, fils d'Isaï. Voilà. Donc, dagi, il consulta, wigad yettkonsultin lmeggtin. Il n'a pas consulté. Dɣa d Sidi Ṛebbi, yekkes-it, yerra-d Dawed. Donc, dagi yeqqar, il a horreur. Yezmer akk ad d-imuqel s amdan. Ulac akk ssmaḥ deg-s. Donc, akk les pratiques-agi ssawalent ar tezmarin n ṭṭlam, ar tezmarin n uɛdaw, satanique. Donc, acu txeddment? Ttaxlaqent-d les liens, aciddi akked umdan, iwakken ad yuɣal d akli n wannect-nni. Illa même ugad daɣen, lemtel wayeḍnin, ugad yesɛan le lien deg yemdanen i tettuca la drogue. La drogue, donc, c'est aussi, c'est satanique. Axaṭer c'est les esprits-nni, c'est les puissances des ténèbres, tizmarin n ṭṭlam, i yessawḍen amdan-nni ad iddirapi, ad iruḥ di ṭṭlam, ad yuɣal ad ittkeyyif i uẓar anga yedda. Donc, daki, Sidi Ṛebbi, kadnik awal Sidi Ṛebbi, ilaq bnadem ad idiscerni. Sidi Ṛebbi yefka-aneɣ le discernement, donc, i wakken ad nedum kan akken i t-id-yenna, akken i d-yenna wawal-is, akken i t-id-tenna ccariɛa-ines. Voilà. Donc, illa daɣen tikli tis tlata, tikli ma tleḥḥu, amdan ileḥḥu s ṛṛuḥ, ṛṛuḥ lqedsen. Amen. Donc, acu lmeɛna-is? Marcher par l'esprit. Ad telḥuḍ s tikli n ṛṛuḥ. Yeɛni, amdan ay yettxemmim s ṛṛuḥ, s ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Yettẓalla s ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Yettmeslay s lebɣi n Sidi Ṛebbi, s lebɣi n ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Yettsusum s ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Yettaḥmaq ara. Akka d-nefk lemtel-agi n Pierre, amek yeḥmeq i wakken ad d-iǧaweb rapidement, bla ma ixemmem, bla ma icawer Sidi Ṛebbi. Axaṭer tasusmi, tasusmi n ṛṛuḥ, akken ṛṛuḥ ur tenṭaq ara, susem, rǧu. Donc, ak-iqqar deg awal Sidi Ṛebbi, selon l'éclairage du Saint-Esprit, ad telḥuḍ ɛla ḥsab tafat l'éclairage n Ṛṛuḥ Lqedsen. Akka i t-id-yenna At Galata, Galatia, les Galates, 6, non, 1 Colossiens 1, 9, 10. 1 Colossiens 9, 10. Voilà, ad t-id-neqlu. Ad nelḥu selon l'éclairage du Saint-Esprit. Tufiḍ? Acḥal a Tamẓiya? Acḥal? Colossiens 1, 9, akked verset 10. 9, verset 9, 10. C'est pour cela que nous aussi, depuis le jour où nous en avons été informés, nous ne cessons de prier Dieu pour vous et de demander que vous soyez remplis de la connaissance de sa volonté en toute sagesse et intelligence spirituelle, pour marcher d'une manière digne du Seigneur et lui être entièrement agréable, portant des fruits en toutes sortes de bonnes œuvres et croissant par la connaissance de Dieu. Voilà, dagi tmud, yeɛni amdan ma ileḥḥu s Ṛṛuḥ Iqedsen, c'est un éclairage. Tiktiwin akk i yezmer ad tent-nesɛu ma nelḥu s Ṛṛuḥ Iqedsen. Ad nelḥu daɣen s les motivations. Ilaq ad nili toujours motivé s Ṛṛuḥ Iqedsen. Ad nelḥu daɣen s tayri n Lmasiḥ i ɣ-iḥerṣen. Axaṭer tayri n Lmasiḥ ad k-teḥres, u ad telḥu s tikli-nni n Ṛṛuḥ Iqedsen. Donc, wagi ad t-naf di 1 Corinthiens 5, 14. 1 Corinthiens 5, 14. Acḥal a Dda Meẓyan? Non, 1 Corinthiens 5, 14. Non, 2 Corinthiens, pardon. 2 Corinthiens. Parce que ur t-ufiɣ ara. 2 Corinthiens, 2 Corinthiens. Car l'amour de Christ nous presse. Voilà, l'amour du Christ nous presse. Voilà, dagi bɣiɣ ad t-id-iniɣ kan. L'amour du Christ nous presse. Yeɛni iḥerṣ-aneɣ. Et que parmi vous, tout se fasse avec amour. I t-id-ikemmel di 1 Corinthiens 16:14. Que parmi vous, gar-awen, kulci ad yettwaxdem, kulci ad yettwaṭbeq s leḥmala. S leḥmala. Dagi ad nwali lemtel i yellan di Tektabt Iqedsen, di l'Ancien Testament, agdud n At Isṛayil, mi yelḥu deg unezruf, donc dagi d yiwet n ṣṣifa, d yiwet n l'image n tikli n Ṛṛuḥ Iqedsen. Amek leḥḥun? Amek ttaɣen awal, d tagut-nni i ṭṭafaren. Ṛṛuḥ, tinni tettmettil Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Mi tekka ad telḥu, ad lḥun akked tmes-nni, ad ḥebsen. Donc, tina, d tiɣti n wawal n Ṛṛuḥ Iqedsen. Donc, la marche d'Israël dans le désert. Yella daɣen-nni, di Nombres 9:17-23, l'itinéraire d'Israël. Mi d-ffɣen si Maṣer, imir-nni ulac la boussole. Il n'y avait pas de boussole. Donc, acu i ten-id-yettgidin, acu la boussole-nsen? D Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Ṭṭafaren tikli i ten-yettpusin n Ṛṛuḥ Iqedsen i wakken ad awḍen ḥami d la mer Rouge. Dinna daɣen, teẓram amek. Musa, ḥami yessuter Sidi Ṛebbi tẓul, ttwaḥerṣen, ṭṭfaren-ten-id lɛesker n Maṣer n Ferɛun, mais tqellqen, mais Musa yerra ccɣel ɣer Sidi Ṛebbi. Yeẓra lebɣi n Sidi Ṛebbi. Donc, ixdem-asen-d abrid. Voilà. Dagi daɣen ad nwali yiwen umedya di Lɛeqd Ajdid, yiwen l'exemple, un modèle, on peut dire un modèle, d anwa-t? D Sidna Yasuɛ. Sidna Yasuɛ, c'est le modèle parfait. Acu d-iqqar di Jean 4:34? Jean 4:34. Ma nourriture est de faire la volonté de celui qui m'a envoyé. As-iqqar nniɛma-inu, lmakla-inu, i wakken ad ṭebbqeɣ, i wakken ad xedmeɣ lebɣi n win i yi-d-iceggɛen, i wakken ad ṭebbqeɣ son œuvre, ccɣel, l'œuvre i yexdem Lmasiḥ, c'est l'œuvre de Dieu, le Père. Voilà, dagi d le modèle, tiɣti n wawal, d Lmasiḥ, d amceggeɛ n Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi, mais toujours yettaɣ awal i Sidi Ṛebbi. Netta i t-id-yennan seg imi-s. Ikemmel yenna-d: Ne savez-vous pas qu'il faut que je m'occupe des affaires de mon Père? Mi akkenni yella d agrud, yeɛreq, Yusef akked yemma-s Meryem, ad ttḥewwisen. Acḥal n wussan, asmi uɣalen ufan-d dinna lǧameɛ iqedsen, ad ɣalen s anga teddiḍ, ini-as, nekkini xedmeɣ lecɣal, les œuvres de mon père, j'occupe des affaires, lecɣal n baba. Donc, Lmasiḥ, Yasuɛ Lmasiḥ, ur ixeddem ara bla lḥaǧa, bla ccwar n ubabat, Sidi Ṛebbi. Ur d-iqqar ara leḥwayeǧ seg yiman-is. Yenna-t-id di Jean 5:19-30: Je ne fais rien de moi-même. Ur xeddmeɣ acemma ici, de moi-même. Ad s-iqqar dagi: Je parle selon ce que le Père m'a enseigné. Yenna-t-id di Jean 8:38-40, di Jean 12:48-50. Ad hedreɣ, ad ttmeslayeɣ akken i d-yenna, akken i d-isɣer baba, i d-isɣer baba. Voilà. Donc, wagi yeɛni i tikli, ad nɛaned imitation, imiter, ad nwali imiter di tikli-nneɣ, di ṛṛuḥ, ad nimiti Lmasiḥ, amceggeɛ n Sidi Ṛebbi. Donc, toujours, ilaq ccwar ɣer Yillu. Donc, Lmasiḥ iṭebbiq, il accomplissait lecɣal-ines, ses œuvres, swayes, s la force, s tezmert, s lǧehd n Ṛṛuḥ Iqedsen. Amen. Daɣen Lmasiḥ swayes il est motivé, swayes il est motivé di lecɣal-is, deg uxeddim-is. il est motivé, yettuceggeɛ si leḥmala n Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi i yellan d tayri. Donc, s tayri-nni swayes akk yessaweḍ ixdem annect-nni. Annect-nni i d-yenna le célèbre verset Jean 3:16, Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils. Sidi Ṛebbi iḥemmel ddunit merra, imi d-ifka mmi-s ɛzizen. C'est par amour que Jésus travaillait selon le Père, selon l'amour du Père. Amen. Yenna-d daɣen Jean 14:31. Afin que le monde sache que j'aime le Père. Iwakken amaḍal, ddunit, ad fehmen, ad ẓren nekkini ḥemmleɣ Baba-s, et que j'agis comme le Père. Xeddmeɣ am Baba-s, akken i t-id-yenna. Me l'a commandé, akken i t-id-yenna. Il n'y a pour personne de plus grand amour que de donner sa vie pour ses amis. Donc, tessaweḍ s leḥmala-nni-ines, Lmasiḥ yuɣ awal i Sidi Ṛebbi, ami yekseb iman-is, umumi i nekni, umaḍal, s leḥmala n Sidi Ṛebbi. Amen. Donc, en résumé, marcher selon la chair, lmeɛna-ines, le sens-ines, c'est marcher, ad telḥu, ad telḥu s tnefsit, ad iɛic selon la nature humaine, akken tella ṭṭabiɛa n wemdan. Ṭṭabiɛa n wemdan d acu-tt? Il est déchu, mebla Lmasiḥ, ṭṭabiɛa, tikli n wemdan teɣli. Voilà. Yeɛni tettwaɣleb, il est dominé, tettwaḥkem swayes, s lebɣi n tnefsit. Lebɣi n tnefsit, s l'égoïsme. Tanefsit teqqar kan iman-iw. Ad kesbeɣ kan iman-iw, ad sɛuɣ kan iman-iw, ad fazeɣ kan kini. S les passions, la chair. Swayes daɣen, s l'orgueil, s zzux. Amdan, c'est pour ça qu'il yettḥemmil ad izuxx. Ulac akk annuz, ulac l'humilité deg umdan. Donc, tigi-agi d tikli n tnefsit. Bla ma amdan ileḥḥu, bla ma, sans se soumettre à Dieu. Bla ma yunez i Sidi Ṛebbi. Voilà. Donc, acu d-yettawi, les caractéristiques n wannect-agi daɣen, amdan yettnadi kan, recherche le plaisir avant tout. Yeɛni lmanfaɛ-ines, le plaisir-ines. Ad izhu deg yiman-is. Donc, yeɛni ur yettaɣ ara awal i lebɣi n Sidi Ṛebbi. La désobéissance à la volonté de Dieu. Donc, tudert-is tettwajerred, tettwalḥu s liḥsas, s les émotions. Xaṭer ulac Sidi Ṛebbi, la chair. Donc, dayem yettawi-t l'ego-nni, yeɛni kini kan, yeqqar kan kini. Et les convoitises, ccehwat, kulli n ddunit, ulac amdan, dayem yettarem ccehwat. Ma ulac deg-s ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Yella yiwen daɣen, yesɛa daɣen kan l'apparence religieuse. Ad d-ibeggen iman-is d adyani, mais ulac abeddel, ulac la transformation n daxel. Donc, d ayen akken yellan berra kan i d-yettban. D ayen ttwalin yimdanen. Ulac leḥmala. Donc, annect-agi yettawi des conséquences, neɣ yessufuɣ, pardon, yessufuɣ amdan ad yebɛed i Sidi Ṛebbi. L'éloignement de Dieu. Yettawi-d la conséquence, la mort spirituelle, lmut n ṛṛuḥ. Amdan ileḥḥu kan s la chair, s tnefsit, s l'âme. Donc, c'est une incapacité de plaire à Dieu. Donc, ur yezmir ara amdan-nni ad yeɛǧeb i Sidi Ṛebbi. Incapacité de plaire à Dieu. Donc, ad nwali, ɣran-aɣ-d Mexluf la référence biblique, Romains 8, 7, 8. Romains. Que dirons-nous ? Romains 8, 7 et 8. Car l'affection de la chair et inimitié contre Dieu, parce qu'elle ne se soumet pas à la loi de Dieu et qu'elle ne le peut même pas. Or, ceux qui vivent selon la chair ne sauraient plaire à Dieu. Voilà, win ileḥḥun s la chair, il va pas plaire à Dieu. Donc, ulac, jamais. Sidi Ṛebbi ur yettḥibbi ara annect-nni, ur yettwali ara amdan i t-yettwali ma ileḥḥu s la chair. Ad nkemmel Galates 5, 19, 19, 21, ad t-id-ɣreɣ. Axaṭer lefɛayel n tnefsit ttbanen. Axaṭer lefɛayel n tnefsit ttbanen: zzna, leḥram, lefsed, zzyara n lemqamat, ssḥur, lkeṛh, ccwal, tismin, zzɛaf, wid yebɣan ad d-kken sennig wayeḍ, asexreb, wid iferqen di trebbaɛ, la division i xeddmen di trebbaɛ. Ṭṭmeɛ, ssekran, at iɛebbaḍ ur nesɛi lqaɛa, d wayen akk i ttemcabin ɣer wayagi merra. Ɛeggneɣ-awen, am akken i wen-d-nniɣ yakan, wid ixeddmen lecɣal-agi ur seɛɛun ara amkan di tgelda n Yillu. Donc, wigad-agi i ileḥḥun akka s tnefsit, ur ttusɛan ara amkan di tgelda n Yillu. Donc, yenna-yak la chair promet la liberté. Win ileḥḥun s tnefsit, ad k-tewɛed tilelli. Ameɛna d tin yettawin à la frustration, c'est-à-dire à les ennuis, à ccwal, à lweswas. Tettawi à lmut n ṛṛuḥ akka d-nnan. Voilà. Donc, en résumé, marcher aussi dans l'esclavage satanique, tikli tkelwa n cciṭan. Le sens-ines, dagi amdan ur yettɛici ara ɛla ḥsab n tnefsit-is. Ne vit pas selon la chair. Agi yeqqar meɛna yettɛici, mais elle est sous l'influence directe du péché. Ameɛna tudert-is attan tselṭen fell-as sous l'influence directe, mačči indirecte, du péché. Axaṭer swayes yessaweḍ akkenni, yella ddnub deg-s. Et de Satan, axaṭer ddnub d awi iḥekmen fell-as, iḥkem fell-as cciṭan. Yella, yeɛni, amdan-nni, des fois, yettusɛa la conscience belli yettwaḥkem s cciṭan. Voilà. Donc, les caractéristiques n wannect-agi, yettas-d si ddnub d-yettuɣalen, le péché répétitif. Le péché répétitif, donc, c'est un destructeur, d win yetthuddun. D acu? Yella deg-s le mensonge. Yella deg-s la violence. Yella deg-s l'occultisme, akka i d-nenna tazwara. Yella deg-s l'idolâtrie. Ad tɛebdeḍ ayen yellan berra n Sidi Ṛebbi. Idolâtrie. Ad tagiḍ, neɣ s tṛumit tu vas rejeter, le rejet. Neɣ l'ignorance. Yeɛni, ulac, ad tinyuriḍ tidet i d-ifka Sidi Ṛebbi. La vérité divine, i yellan d taktabt iqedsen, i yellan d Lmasiḥ, i yellan d awal n Sidi Ṛebbi. Voilà. Donc, soit par ignorance, soit par rejet. Tugiḍ-t. Ur teqbileḍ ara. Amdan yezmer ad d-ifken deg yesɛa tilelli, mais il est dans la captivité. Yettwaḥkem, yettwaṭṭef, yettwacel di ṛṛuḥ-ines. di tnefsit-ines, spirituel. Donc, acu d-yettawin annect-agi, les conséquences, ttawint-d nek l'aliénation spirituelle, yeɛni amdan yessawaḍ ad yedderwec di ṛṛuḥ-ines. Aliénation. Yettawi la conséquence à la destruction intérieure, c'est-à-dire l'intérieur n umdan ad yettwahudd, d ahuddu. Donc, yettawi ar lfaruq inekmalen akked Sidi Ṛebbi, la séparation totale avec Dieu. Ad nɣer Jean 8:34. Maxluf. Jean 8:34. En vérité, en vérité, je vous le dis, leur répliqua Jésus, quiconque se livre au péché est esclave du péché. Or, l'esclave ne demeure pas toujours dans la maison, et le Fils y demeure toujours. Voilà. Donc, awal n Sidi Ṛebbi, il est clair dans tout ça. Ad nkemmel Éphésiens 2. Zik-nni tellam am wid yemmuten ɣef ddemma n tuccḍa-nwen akked ddnubat-nwen. Donc, vous étiez morts par vos offenses et par vos péchés. Donc, amdan immut s wayes, s les offenses, ma nettqehhir. Offensés. Et par vos péchés, s ddnubat. Ad nkemmel la référence biblique, 2 Corinthiens 4:4. Vas-y, Mexlef, ɣer-it. Acḥal? 2 Corinthiens 4:4. Ala deg ɣer da waqil. 2 Corinthes. Pour les incrédules, dont le Dieu de ce siècle a aveuglé l'intelligence, afin qu'ils ne vissent pas briller la splendeur de l'évangile, de la gloire de Christ, qui est l'image de Dieu. Voilà. Donc, tout ce qui se livre au péché, donc, il y a un aveuglement spirituel dans tout ça. Donc, en résumé pour tout ça, c'est une marche sous domination où l'ennemi exploite la chair. D tikli i yellan seddaw leḥkem, la domination, dominé, aniga aɛdaw yettexploiti, yesseqdac amdan, yesseqdac la chair pour asservir l'âme, iwakken ad iḥkem ɣef terwiḥt n yimdanen, ɣef ṛṛuḥ n yimdanen. Mbeɛd ad nuɣal le résumé, ad tili ɛla ḥsab n ṛṛuḥ. Acu lmeɛna-is? Marcher selon l'esprit, c'est vivre guidé par le Saint-Esprit. Ma nleḥḥu s tikli n ṛṛuḥ, lmeɛna-is, aql-aɣ nettɛici s lewhi n Ṛṛuḥ Iqedsen, s lemxalṭa yeddren akked Ṛebbi s teflest di Sidna Yasuɛ. Voilà. Donc, d tikli i yellan en relation vivante. Swayes akked Sidi Ṛebbi s teflest di Lmasiḥ. Taflest-nneɣ ad tili terṣa di Lmasiḥ. Les caractéristiques n wannect-agi, d acu-tent? Nek, c'est l'obéissance à la parole. Ma nettaɣ i awal n Sidi Ṛebbi. L'obéissance à la parole n Sidi Ṛebbi. Han neɣra-d aṭas les exemples, aṭas les versets, tiseddarin. Annect-agi akk d awal n Sidi Ṛebbi, yettwellih, yeqqar-d ad nabri. Ad nabri ɣef annect-a, ɣef tikli n tnefsit, ɣef tikli ad tili seddaw leɛnaya n uɛdaw n cciṭan. Donc, la caractéristique termine, ma telḥuḍ s Ṛṛuḥ Iqedsen, ad tili transformée, Tettuleqmeḍ, tettubeddleḍ ar daxel-ik. Yeɛni, daɣen cwiya cwiya, s tiɣti n wawal, amdan ad ittleqqim, ad ittmuddu lfakya, progressive. La caractéristique tayeḍnin, ma telḥuḍ s Ṛṛuḥ Iqedsen, acu ad tefkeḍ? Ad tefkeḍ tayri, leḥmala, anuz, leɛfu, ad tettsemmiḥeḍ, le pardon. La caractéristique tayeḍnin, d acu-tt? Aql-ak tesɛiḍ tamernawt, la victoire. Ɣef acu? Ɣef ddnub. Xas ddnub ad d-iruḥ, ad d-iqerreb ar ɣur-k, ma yella tselḥeḍ s Ṛṛuḥ Iqedsen, s tikli n Ṛṛuḥ Iqedsen, aql-ak dima di la victoire. Demeurons dans la victoire. Ad neddu di tmernawt i ɣ-ifka Lmasiḥ, swayes, mačči akken d-nenna deg tazwara, s lmeǧhud-nneɣ, neɣ s zzux-nneɣ, neɣ s tezmert-nneɣ, ameɛna s Ṛṛuḥ Iqedsen, as-qqareɣ s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Ilaq ad neḥṣu s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi tettubeggen-d d Mmi-s ɛzizen, Yasuɛ Lmasiḥ, i d-iwwin ṛṛeḥma-agi, i d-iwwin awal n Sidi Ṛebbi. Donc, d acu n lfakya ara nwali, les fruits visibles, win ileḥḥun s Ṛṛuḥ Iqedsen? Donc, ad nwali tayri, leḥmala, c'est-à-dire, ad nwali lferḥ, ad nwali talwit, la paix, ad nwali la patience, amdan ur yettiḥmiqi ara, iṣebber, la patience, ad nwali tamella di bnadem-nni, la bonté, c'est-à-dire la bonté, et la maîtrise de soi. Donc, yagi d lfakya n Ṛṛuḥ Iqedsen, la maîtrise. Voilà, la maîtrise de soi. Donc, ad nwali les références bibliques, toujours. Romains 8:1. Romains 8:1. Ɣer-it-id a Mulud. Romains 8:1. Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. En effet, la loi de l'esprit de vie en Jésus-Christ m'a affranchi de la loi du péché et de la mort. Amen. Voilà. Donc, il faut considérer qu'on est affranchi par Jésus, par le péché. Donc, donc, c'est la marche avec le Saint-Esprit. Galates 5:16 daɣen, acu d-iqqar, acu d-ittweṣṣi? Ddut ihi s lebɣi n Ṛṛuḥ Iqedsen. Ddut ihi s lebɣi n Ṛṛuḥ Iqedsen, iwakken ur txeddmem ara lebɣi n tnefsit. Iwakken ur txeddmem ara lebɣi n tnefsit. Axaṭer ma neǧǧa Ṛṛuḥ Iqedsen ur ixeddem ara dinna, amceggeɛ i d-iceggeɛ Lmasiḥ, atan ad nxeddem lebɣi n tnefsit-nneɣ. Yeɛni kan nuɣal ansi akken d-nekka. Ad nuɣal Galates 5:22, 23, i tkemmleɣ. 22. Lameɛna, atan wayen i d-ittekken si Ṛṛuḥ Iqedsen. Akka ɣriɣ-t-id déjà, atan lameɛna wayen i d-ittekken si Ṛṛuḥ Iqedsen. Leḥmala, lferḥ, lehna, ṣṣber, lhu, leḥnana, liman. Ul iṣfan, aɣlab n tnefsit, ɛni asaḍuf yugi annect-a? Donc, d tigaki i d-yettmuddu lfakya n Ṛṛuḥ Iqedsen. Donc, en conclusion générale, en conclusion synthétique, nezmer ad d-nini, la manière de marche, la source et le résultat. Donc, la façon amek ay ileḥḥu bnadem, la façon-ines yesɛa Lɛinṣer-a i tt-id-ijebden, la source. Mbeɛd, yella le résultat, aniɣer tessufeɣ. Donc, ma tleḥḥuḍ s la chair, donc la source-ines. Ur nleḥḥu s la chair, la source-ines, lɛinṣer-ines, c'est la nature humaine, ṭṭabiɛa n wemdan. Aniɣer tessufuɣ, tessufuɣ le résultat, lmut n ṛṛuḥ. L'esclavage satanique, tikelwa n cciṭan, ansi d la source-ines, tekk-d si ddnub, tekk-d si cciṭan, le péché et Satan. Aniɣer tessufuɣ, le résultat-ines, à la captivité. Donc, ad tuɣal tettwarez. Ssnasel, ad tettwacaddeḍ. Ad tiliḍ dayem seddaw, asservi de Satan et du péché. Le résultat. Et selon l'esprit, ur nleḥḥu selon l'esprit, la source-ines, d Ṛṛuḥ Iqedsen. On épuise ça de la source du Saint-Esprit. Aniɣer tessufuɣ, aniɣer tessufuɣ tikli n ṛṛuḥ, le résultat-ines, à la vie et à la paix. À la vie et à la paix que nous a promis le Seigneur pour toujours, éternel. Voilà. Ad ǧǧeɣ xuya Karim, ma yella kra ad d-yernu di leqraya-agi. Ma yella kra usteqsi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Meẓyan. Merci bien. Voilà. J'espère que j'étais dans les temps, hein. Non, mais c'est pas grave. Le temps, hein, nekkni nefka-yas lweqt akk i Sidi Ṛebbi. Amen. Akka, donc, voilà. Balak ad xedmeɣ un petit résumé n wayen i d-tenniḍ, bac akken ad necfu fell-as. Wa s-iniɣ i Mexluf ad d-iheggi Philippiens 4, à partir du verset 4 jusqu'à, alors, arma d 9. Heggi-t-id, simma ad xedmeɣ le résumé-agi, ad aɣ-t-id-teɣreḍ, nfak-it. Philippiens, ɛawed-as kan. Philippiens 4, verset 4 arma d 9. D'accord, akka i d-ɣreɣ s teqbaylit, i d-ɣreɣ s tṛumit. Ah, ça serait bien, même s teqbaylit, oui. Donc, am akka nwala d acu i ɣ-d-yenna, juste ad xedmeɣ un petit résumé rapide, bac akken ad necfu d acu i ɣ-d-yenna Dda Meẓyan. Donc, yenna-d belli llan tlata iberdan i s i ileḥḥu umdan, ileḥḥu ya s tecriḥt, ya s ṛṛuḥ, ya s tnefsit-is, s tnefsit akked winat, akked icuddan i d-yekkan sɣur uɛdaw, yeɛni cciṭan, neɣ le péché. Akka? Donc, ihḍer-aɣ-d ɣef tikli s tecriḥt, tikli s tecriḥt, deg wacu ad tt-neɛqel? Ad tt-neɛqel di les désirs humains, di lebɣi n umdan, ad tt-neɛqel di les émotions, deg iḥulfan, ad tt-neɛqel di zzux, l'orgueil, ad tt-neɛqel di la convoitise, tismin, neɣ kul ḥaǧa kan ḥwaǧeɣ-tt, bɣiɣ-tt, awi-tt-id, tu vois. Jamais lɛebd yeṛwa. Toujours yettnadi plus, toujours, voilà, yettnadi plus, voilà. Akka. Oui. Donc, il résiste, au fait, di la marche-agi, il résiste à l'obéissance totale, la chair-ines, direct, texḍa yakk l'esprit. D'accord? Ixeddem ḥaca ayen yellan contraire à l'esprit. Nwala diɣen la marche sous l'emprise du malin, neɣ n win yettwarzen, yettwacudden. Bien sûr, tamezwarut il est lié, yettwacudd. Tis snat, il est contrôlé s lerwaḥ imcumen. Tis tlata, yettwadomini s le péché, ur yezmir akk ad yeṭṭixer i le péché. Alors, yettɛici toujours di lexdeɛ yakk d lxuf. Voilà. Oui. Donc, win yefkan iman-is i le péché, yettuɣal d akli, donc esclave du péché. Ad tuɣaleḍ d akli n ddnub, akka? Donc, tu n'as pas de liberté, mais tu seras captif. Ad tiliḍ di lḥebs spirituellement. Voilà. Bien sûr, être lié par le malin, mačči kan akkagi, xaṭer di tazwara, wagi ad t-id-rnuɣ d zzayed, il l'a pas spécifié, mais c'est que ma tɛiceḍ di l'âme, tu suis les désirs de la chair, c'est à partir de là, ma tɛiceḍ charnellement, telliḍ tiwwura i umcum, c'est à partir de là. Plus tɛiceḍ di tnefsit, plus telliḍ tiwwura tettɛiceḍ di ddnub, plus le malin, aɛdaw, yezmer ad k-icudd après. Donc, acuddu-agi, quelque part, nelli-as tawwurt. Acuddu-agi, neɣ newṛet-it-id. Axaṭer tikwal yettili d awrat diɣenna di les générations i iɛeddan, ma yella ur nerẓa ara kullec. Iɛahd-aɣ diɣenna, tis tlata, tikli di ṛṛuḥ. Tikli di ṛṛuḥ, ça veut dire tikli yettaɣen awal i Sidi Ṛebbi, tikli yettnadin lebɣi n Sidi Ṛebbi, tikli i d-yettawin le fruit spirituel, ma akken t-id-yenna di Galates 5:22, ṛṛuḥ, donc, lfakya n ṛṛuḥ. Win ileḥḥun s ṛṛuḥ, ur yezmir ara ad yili dominé par le péché, donc yuɣal d ilelli, ddnub ur yezmir ad yeḥkem fell-as. Ad yedévelopper le caractère-ines, donc il va avoir les fruits de l'esprit, donc il va avoir le caractère de Dieu. En même temps, il va manifester la vie de Dieu. Tudert n Ṛebbi ad d-tban deg-s. Donc, ceux qui sont conduits par l'Esprit de Dieu, c'est pour ça yenna-yak wigi yeddan, ileḥḥun s tikli n ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, neɣ le Saint-Esprit, neɣ Ṛṛuḥ Iqedsen, d arraw n Sidi Ṛebbi. Hein, ils sont considérés sont fils de Dieu. Voilà. Donc, c'est la marche normale d'un chrétien né de nouveau. Agi d tikli i ilaq ad tt-yelḥu umasiḥi i d-iɛawden. Xaṭer au démarrage, uqbel ad d-tɛawed talalit, uqbel ad tqebleḍ Lmasiḥ, telliḍ déjà la tleḥḥiḍ di tkelwa. On était esclave du péché. Tura, gloire à Dieu, Dieu nous a délivrés. Amen. Donc, win yellan iteddu, alors, par la chair, ad iruḥ ar lmut, donc il est conduit à la perte. L'esclave, il est détruit, akli, ma d l'esprit, yettak-d tudert. Donc, la vraie liberté commence quand l'esprit dirige ta marche. Lḥaqiqa, bac, Galates 5:16, waqila teɣram-t-id, marchez selon l'esprit pour ne pas accomplir les désirs de la chair. Donc, ad telḥuḍ s ṛṛuḥ, ur tettqimeḍ ara, ur tleḥḥuḍ ara ɛla ḥsab lebɣi n ccariɛa. Et la vraie liberté, yeɛni, ad tiliḍ d ilelli, ma yella tkumaṣiḍ tikli di ṛṛuḥ, hein. Taɣeḍ awal i ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Ma yella tleḥḥuḍ s ṛṛuḥ-ik, neɣ s tnefsit-ik, neɣ s lebɣi-inek, s lebɣi n tecriḥt-ik, ur tezmireḍ ara ad tiliḍ d ilelli, xaṭer ad tiliḍ automatiquement d akli n ddnub i yettawin ɣer lmut. Voilà, donc, nniɣ-as, wagi yettusemma en même temps, amek i ilaq ad yedder bab-is, xaṭer nkumaṣi-d ussan iɛeddan, tout est lié, nkumaṣi-d belli que la confession, la parole de Dieu, il faut obéir, ad naɣ awal i wawal n Sidi Ṛebbi, en même temps ad nconfesser di la prière, nwala belli la confession-nni daɣen ilaq ad tili avec la foi, et en même temps, nwala-d, ass-agi nwala-d amek ad tferqeḍ gar, donc, nḥemd Ṛebbi, ad t-ncekkeṛ, d Ṛebbi ara yettawin lecɣal s amkan. Ad nfak s tebṛat-agi i d-yefka Bulus i watmaten i merra. Donc, ɣer-s-tt-id yiwen s trumit, wa s teqbaylit, akken Ad kemmleɣ kan, ad kemmleɣ kan, ur t-id-nniɣ ara, tsurfeɣ, ur t-id-nniɣ ara. Donc, smektaḍ-iyi-d, a Karim. Donc, il a toujours lebɣi. Ma telḥuḍ s tikli n tnefsit, la chair. Donc, tqebleḍ. Tella lebɣi, tella une volonté-inek. Bien sûr, bien sûr, c'est un choix. Ma telḥuḍ dans la voie, la marche satanique. Donc, tebɣiḍ, axaṭer win yusa-d iɛreḍ-ik-id. Iqerreb-ik-id, isqerreb-ik-id ar tewwurt n wul-ik, ar tnefsit-ik. Donc, teldiḍ-as tawwurt, lebɣi-ik. Donc, daɣen kif kif. Tikli n ṛṛuḥ, il y a aussi la volonté, il faut coopérer. Si tu n'as pas de coopération, c'est un choix. C'est un choix. C'est un choix. Donc, c'est comme si je prends un exemple, ṭumubil. Bac ad tdémarrer, tleḥḥu s lcarburant. Xas tesɛa lcarburant, ma yella ulac la source-nni, le contact-nni, la batterie, l'énergie-nni, ur tdémarrer ara. Ur terriḍ ara afus-ik ad tewteḍ le contact, ur tdémarrer ara. Xas yella lcarburant, xas yella, Donc, akken Ṛṛuḥ Iqedsen, ilaq la coopération, ilaq ad sxedmen s ṭṭerf. Ṛṛuḥ n Sidi. Dagi, nezmer ad t-id-nernu ccɣel, le religieux-nni, parce que le religieux, ur tessefhameḍ ara bien fell-as, mais en fait, un religieux, c'est quoi? Yezmer ad iɛic, ɛla ḥsab tacriḥt, yezmer ad iɛic lié, juste un religieux, yeskanay-d kan la façade, ad iruḥ à l'église, ad yeẓẓal, ad yemmet, kullec, mais rien n'est fait sous la base de la foi, rien n'est fait sous la base d'obéir à Dieu. Donc, ixeddem-itt kan, c'est une façade. Ad t-yesseɛreq i wiyaḍ, ad ttwalin, yezmer ad yili même c'est un pasteur et tout, mais juste la façade, l'intérieur, elle est vide. Am akken i s-yenna Lmasiḥ i Ifariziyen akked Isaduqiyen, yenna-yas: vous êtes des sépulcres blanchis. D ayen at isem-is d iẓekwan i yekkawen. Yenna-yas, vous m'honorez par les lèvres, donc, tettqadarem Ṛebbi s icenfiren-nwen, mais ulawen-nwen beɛden fell-i. Voilà. Allez, vas-y, anwa ad d-izwaren deg-wen, ay, ad nfak s wagi. Ruḥ a Mexluf, ɣer-it s tṛumit. Philippiens 4, 4 à 9. À partir du verset 4 à 9. Réjouissez-vous toujours dans le Seigneur. Je le répète, réjouissez-vous. Que votre douceur soit connue de tous, de tous les hommes. Le Seigneur est proche. Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications, avec des actions de grâce. Et la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence gardera vos cœurs, vos pensées en Jésus-Christ. Au reste, frères, tout ce qui est vrai, tout ce qui est honorable, tout ce qui est juste, tout ce qui est pur, tout ce qui est aimable, tout ce qui mérite l'approbation, ce qui est vertueux, digne de louange, soit l'objet de vos pensées. Ce que vous avez appris, reçu et entendu de moi, et ce que vous avez vu en moi, pratiquez-le, et le Dieu de paix sera avec vous. Amen. Ilit daymen di lferḥ s Sidi Ṛebbi, d lferḥ n Sidi Ṛebbi. Ad wen-t-id-ɛawdeɣ, ilit daymen di lferḥ. Ilaq ad d-tban leḥnana-nwen ɣer yemdanen merra. Sidna iqerreb-d. Ur ttḥebbiret ara ɣef wawal teččem, meɛna di yal ḥaǧa, di yal ḥaǧa, sutret ayen teḥwaǧem i Yillu s tẓallit, s uḥellel akked leḥmadi. Imiren lehna n Yillu yugaren yal tamusni ad iḥrez ulawen-nwen d ixemmimen-nwen di Yasuɛ Lmasiḥ. Taggara, ay atmaten, ad wen-d-iniɣ ayen akk yellan d ṣṣeḥ, d lḥerma, d lḥeqq, d ṣṣfa, ayen akk yuklalen leḥmala, d wayen yuklalen leqder akked leḥmadi, ad ilin d ssebba n ixemmimen-nwen. Ayen tlemdem sɣur-i, yerna tqeblem-t, ayen twalam, xeddmet-t, wayen teslam nniɣ-t-id, xedmet-t ula d kenwi. Dɣa Illu n talwit ad yili yid-wen. Amin. Waw. Amin. Amen. Amen, amen. Tanemmirt. Ma yella wi yebɣan ad d-yesteqsi, ma yella wi yebɣan ad d-yernu kra, lɛeslama, neɣ maca ad nfermi le live. Maǧid. Akka, acu i d-fehmeɣ, ad t-id-rnuɣ akkagi, évidemment, win i ileḥḥun selon la volonté-ines akka. Bon, évidemment, Sidi Ṛebbi, mi ixleq amdan, yefka-yas le libre arbitre. Voilà. Ça veut dire, c'est à nous de choisir. Soit akked-s, soit akked-s, neɣ ma ur nelli ara, amdan, lwel, Adem yella akked Sidi Ṛebbi. Umbeɛd, ayen akkenni i s-imudd Sidi Ṛebbi, yesselṭen akk ɣef wayen yellan di lqaɛa, Adem akk i sen-isemman irkelli, yefka-t s ufus-is yefka-t i uɛdaw n Sidi Ṛebbi. Yuɣal d netta i t-dominin, d netta ara t-ittgidin deg-s. Iruḥ nita. Le libre arbitre-nni nneɣ nekkni, évidemment, umbeɛd yuɣal win i iḥun s tfekka-ines, dinna, d isem-is, amek i s-qqaren tura, d zzux, Oui. Amek i s-qqaren en français, zzux? L'orgueil, l'orgueil, l'orgueil. Voilà. L'orgueil, yetteddu s l'orgueil, yetteddu kan, d'ailleurs, le fruit, l'orgueil, yettban kullec kan i yiman-is. Jamais, isem-is, ad nini, ad yenfeɛ lɣir-ines. Mais, ad yuflal kan netta, ad yuflal kan netta. D ṣṣeḥ. Netta kan, netta kan, semma, l'œuvre-ines yemmut. Axaṭer Sidi Ṛebbi yefka-aneɣ-d ad nili, ad nɛic sociable. Wa ad yili, ad icompliti wayeḍ-nni, wa ad imudd yexṣaṣ i win akken ixuṣṣen. Ça veut dire, yebɣa-t kan amdan-nni qui est égoïste, ibeqqu kan kullec i yiman-is, ṣafi, am akken ur yesɛi ara la place-ines dagi di ddunit, kullec d aya-s kan, kullec i yiman-is, les œuvres-ines mmuten. Ur infiɛ ara, ur infiɛ ara lɣir-ines. Ça veut dire yebɣa kan kullec i yiman-is. Mais évidemment, ma yella s le point-agi, s tsarut-agi, ad ildi tawwurt i yixemmimen-nni, axaṭer même aɛdaw yusa-d s ixemmimen, yusa-d s les idées fausses i d-yusa ɣer umdan. Umbeɛd, s les idées fausses-nni, ad ikcem di les doctrines, ad ikcem, évidemment, ad ixeddem lecɣal, ad t-id-spusin ar ddnub. Mais win akkenni ay yeddun, yefka l'autorité i Sidi Ṛebbi, toujours d netta ara t-igidin, ad tafeḍ winna, le contraire n zzux-agi d annuz. D annuz, il s'humilie, annuz-nni, le fruit-ines, ad t-id-tafeḍ yettsemmiḥ, xas yella ḥaǧa gar ifassen-is, iwala wayeḍ-nni yebɣa-tt, ad s-tt-imudd. Il est sociable, yenfeɛ amdan-nni nniḍen, yenfeɛ gma-s. Dagi, Sidi Ṛebbi ad t-irécompensi. Voilà, grosso modo, ayen i fehmeɣ, d ayen i bɣiɣ ad d-rnuɣ. Voilà, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d ayen yelhan, c'est-à-dire, tikliwin-nni tamezwarut tis snat, tigi-nni, amdan ixeddem kan, ur yettxemmim ara tagelda n Sidi Ṛebbi. Ur yessin ara tagelda n Sidi Ṛebbi, ur yessin ara le royaume de Dieu. Donc, wala l'aboutissement, aniɣer yessaweḍ. Mais win ileḥḥun s tikli n Ṛṛuḥ Iqedsen, iḥseb iman-is d axeddam ar tgelda n Sidi Ṛebbi. Yeẓra tagelda n Sidi Ṛebbi tessufuɣ ar tudert n lebda. Donc, lxedma, tagelda n Sidi Ṛebbi, d tin d-yettmuddun lfakya-agi i d-nenna akka, i d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi. Amen. Amen. Leḥlu. C'est bon, je crois que c'est bon. Bon. Donc, newweḍ ar taggara. Tanemmirt i wigad yellan da. Merci la participation-nwen. Ad ḍleb Ṛebbi, vraiment, ad d-yaččar, Amen. Ad nexdem lebɣi-s, ad nferreẓ surtout, ad nesɛu le discernement n lebɣi-s. Axaṭer tikwal yettiwɛir-aɣ ad nefhem la volonté-ines. Des fois, c'est abstrait, d'accord? Donc, ad neḍleb vraiment, am akken i k-yenna Osée 4:6, mačči s lebɣi-nneɣ, mačči s tezmert-nneɣ, meɛna s Ṛṛuḥ n Yillu, ad s-neḍleb Ṛṛuḥ-is akken ad yili s tuget deg-neɣ, i wakken vraiment ad netbeɛ, ad neḍfer awal-is, wa s-naɣ awal. Parce que, au fond de nous, netturebba-d déjà di tgelda n cciṭan, donc des fois, yettkellix-aɣ, mazal yettkellix-aɣ. Mais terreẓ tezmert-is s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad nfukk idammen n Yasuɛ Lmasiḥ fell-aɣ, wa s-ḍelbeɣ i Yasuɛ Lmasiḥ akken ad aɣ-yesseqdes, i wakken ad nili d wid ara yettbucɛen isem-is, wid ara inadin akken ad d-nesbeggen tamannagt n Yillu di lqaɛa, mačči d akken ad d-nesbeggen iman-nneɣ, meɛna nekni, akken i s-yenna Yeḥya Aɣeṭṭas, ilaq netta ad yali, ad yimɣur, nekni ad nṣub, nekni ad nimẓi. Amin. Amin. Voilà, ad ken-ibarek Ṛebbi. Bonne soirée, bonne nuit et bonne fin de semaine. Allez, merci à vous tous. Merci, amen. Soyez bénis. Soyez bénis. Merci a Dda Meẓyan. Et bonne soirée, bonne nuit. Aḥit. Tubarkem akk s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Allez, ça. Amen. Bonne